Peraule dal Signôr, dite a Gjeremie il profete, cuintri dai Filisteus, prime che il faraon al cjapàs Gaze. Il Signôr al dîs cussì: Ve, le grande montane de tramontane, e devente tant che un flum che al mene vie dut, e mene vie le tiere e dut ce che al è dentri, le citât cun dute le sô int, i oms e berlin, e Ciul e dute le int de tiere. Pal davuei e pal talpinâ dai çocui dai siei cjavai, pal sunsûr dai siei cjars, pal fracàs des sôs ruedis. I paris no si voltin viers dai fîs, lis lôr mans e son cence vigorie, parcè che e rive le zornade par fruçâ ducj i Filisteus, fiscant Tir e Sidon, cun ogni lôr jutori. Propit, il Signôr al fische i Filisteus, il rest de isule di Caftor. A Gaze si son taiâts i cjevei, Ascalon e je fruçade, il rest de lôr concje. Fin cuant ti fasarâtu tais? Joi, spade dal Signôr, fin cuant no varâtu paden? Torne tal to sfodri, cuietiti e tâs. Cemût podarai cjatâ paden se il Signôr i à dât i ordins? Cuintri di Ascalon e cuintri le planure dal mâr, li le à destinade. Sul cont di Moab, il Signôr des schiriis, Diu di Israel, al dîs cussì: Puere mai je Nebo, che e je fiscade. In maniere vergognose e je cjapade Chiriataim, le fuartece e je svergognade e spaventade. Le glorie di Moab no je pui. In Chesbon e àn furducjât pe sô disgracie. Vignît e frucìnle, che no resti pui gjernazie. Ancje tu, Madmen, tu tasarâs, daûr di te e cjamine la spade. Ciulis e berlis di Coronaim, fisc e grande ruvine. Moab e je crevade, i soi piçui e fasin sintî lôr berli. Propit, pe subide di Luchit si va sù craçant. Propit, jù pe cleve di Coronaim si sintin berlis di ruvine. Scjampait, salvait le vuestre vite, faseit come il mus salvadi tal desert. Propit, za che tu âs stade fidade tes tôs voris e tai tiei tesaurs, ancje tu tu sarâs cjapade. Camos al larà in esili, insieme cui soi predis e cui soi princips. Il fruçadôr al vignarà cuintri di ogni citât, nissune no si salvarà. La concje e sarà fiscade, e sarà fruçade le plane alte. Chest al è ce che al à dit il Signôr: Tirait sù un colonel a Moab, parcè che e je fiscade fin da pît. Lis sôs citâts e son ridusudis a une desolazion, cence le lôr int. Maladet chel che al fâs le vore dal Signôr cun sflacje, e maladet chel che al straten le sô spade dal sanc. Moab al jere pacific di zovin in sù, e al polsave sore des sôs frecis, parcè che nol jere inmò travasât di un vâs in chel altri, e nol jere lât in esili. Par chest al à mantignût il so savôr, e il so bon odôr no si è alterât. Par chel ve, e vegnin zornadis, sentence dal Signôr, che o mandarai cuintri di lôr i travasadôrs a travasâlu, e disvuedaran i soi vâs, e a pararan a tocs lis sôs anfuris. Moab si tignarà mâl apât di Camos, come che le cjase di Israel si è tignude mâl apade di Betel, che si fidave tant.